Karong pinibirta jikta pinibirta than bangili jiten teron. Aprang si birtang ton pen cepat jermidam de aprang birtang kungpi arjikta. Rakhildas inurakar BPA fan kaculang remjia fan kabor ipon. Dongkamukam Karbi hemtunalong Karbi Anglong Labor Union pen pherangke amai kangni. Rong thiluara tum dilai aro elong kaselam pon irrigation kimimida rajok ningkang samsi kacipaklang. Birtang kung piar juik pen phi puthar birtang ton pen cipa jermidam snang. Rakhildas pamang phu inut akar BP fan kaculang remje fan kabori pusinili tom pherangke hin pen birtanang pale. Mithang Karbi Anglong along soalo so tum fan ke jogwan avelang puni tum thekmonong daglo abatai batai kacenek kahlu meklangnu nolangnu kacuklem asai mate akaprek akhaya tum meklangnu nolangnu kacuklem asai thekmonong bomlang lasonsi manja police station kapalu burateron arong amekar inut abang phi aphan ni arta ningkan thongke prapho kedam tang busik ni phainer kep ani kang sampor hydroxy apor malom longni da towara kung long kidu biting shet mate ke sanga hemalom Rakhildas pa bang phuinu da bang phia phan kachulang gam je phan kabori pusinilitum apherang ke hinpen biltanang pali aphitu Rakhildas aphan manja police station along lamhoi pidamlo lapente Rakhildas aphan sudak pen instai nang ji pusi ki phower ka bang phi lapente ahema soratum ke hangpon pado manja pen sonjit tiso lapen dipupen anon be News.News Karbi Anglong. Or hadi la punang patong la sepor la na punang era mating ka la punang biar la mating ka la so mang to ni mek bang nang rolo son jano kupia joini sinali phala sondela na bai man tengkatan do kok la san ni long mane do e he ka do ke 190 che thap thola so pasan ka hang la so potong karpung lo ne solo ne chin de lo salam ne 7 kini bon 76 kalau melani pinisan sepuri po. Hello John min bangke also ke aprang phale kahindo bapide basanta kali istamela osomar pena joine mama apu bang achiro akame pipia son dolola stame choklem chodam pininis tamela ansame choklem chodam stame as min bangke non bangke la osomar joine penmat apu bang kam pipedala as asupo akaprek alu suen koklo apinan bang ciklo jonar kepen asumar asupo pinso so tipon joglo la supen mat engke la supena usomara joine jongse pinso jongse anu kaprek alu sole en pustami usomara nang pi pasante ni choklem chodam bot dorab jila sonse hodai dalang cipupu pinso kaprek pa enas tami ni somar jongse ni phana hodai la pulo tangte ni choklem chodam pami ni du pami tami nang ke asomar ave joine nang tum hansa nai pupu nang tum nang pina pendor chupu pulo tangte nang tum ke nang pina pendor apet usomar pendolong le ko alani ni ke mathani ni kiduk pusi cipupu la supena ajoine ma hem stame ahut ben ke Bangder pacat mana han sujodu lake kadu kabe ladak Arab tu mata theklong lake kahino au supi pu kali pu bangke mana han sujodu lapen hajira lasun stame ala chudun boy chuklem dun bo ningkan ko an hisab dolo ningkan ko an mana ini ningkan asupo bang si ningkan troksi pute ningkan troksi bak lan ke donampo bon la pinan pen la son bangke stame la anang bangke langsung si mata bom domom sama brand bangke apuki hino bom lo mata hala mitar so sumar han chingtung bom lo char i bom lo lason kine bom lo masing ke la chuklem chodame dun bom lo he kam pine nistame hajira dun po azat po la pena hut ben ke ala istame han sujor ben same 7 baji 8 bajan ke ine ke bozar apor mati lake ja betam 10 baji 11 baji pusante la phanta pumi istame ke hat 8 baji ke lake ili ta noye longit istame isi tauna son lo la silaso anpor ke alang choklem to istame hala rakhar das bu bangke alang ladak ame kahino nai bang kali de nai polo ais tu dak charli alang bihek pan theklong la su biphan laphan dang phan je bihek pan ta lason kali polam ke chinis tame lake pini ke laphane kelang ren bangke lake itumke ining oi pik an
lapen la son phangke litige la so apir the pen pabi da nei la si li bai matha dam ni liat teng ba matha dam bangke ni lituma hin pen bangke athema solu so phan nang kelang rem laki no ni li bang phang son ke alang ke la son pupa alang tum kang hom skinai theklong dak bepari tum sa me kadu ka beto dokan ni tum sa bang kang hon laki aprang ben misen non la so pinan sona joine sila binelo puson sila tum dokan tum adhe kang hon semel ame ka hanu la ba aning ke hinu thektik bang la sila phan bang ke lun tumbang ot bek yang justice long bek nai pu bang silim nili hin pen matha dam lo la phan bang ke ne bek nang po inang bek nang po jat tang samili bang ke ot bek nang po lagila la phan sami lagila puria phan sami apin so phan long lep sami apuria phan sami li nep nang po lan si nili hin pen ki pu dam rong thilu rada tum irrigation department pen dilai aro elong ke patang pipa meka kedara jok rada tum ningkang samse kachepaklang rong thilu along kaselam pon dilai aro along irrigation kaselam ki memedet ajok nun panta hidialong langlong pon pepin lang kilong jike aphelam no irrigation anta ki hinu thulu lapente lang ke pale mate lang ke palia khudong anta misen sit kusi hadagra da tumpen ningje pon laso irrigation kampu pon lake Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapente Omar Singh Tuso tumsi impu pon lo sita impu pon der pena pita nun panta hidialang long pon pepin lang langkele jike aphialam lo apong langkang lumasonsi thekpolong laso irrigation ki mission sidet ajok rong thilu arata tum kachuboche adimalong anta langkang lumasonsi do lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM lapente EMMLA lapente MDC atuma phansta me kar bangso asai ke patang mati ke pamisen thuya phansi hadagara tumben chuniri padupon News Desk Report News 24 Karbi Anglong dongkam mukam Karbi hemtunalong Karbi Anglong Labor Union hin pen pherangka mai kangi nili tumta Karbi Anglong ke chinghonduk lapente Karbi Anglong arada kar e article 244a ke mangpleng pretike ni tumta sangse lasi non landon kache tokji along jongsi article 244a abang jongpon pe pulutangte chetok dundi det sikime atheke labangso akar i ke jongsi pleng pledet pulutengte kupi alisi dujilangma pusi pini monop kramsa kalu presiden pherangke amayalong lamthe jaipom pini dongkam mukam Karbi hemtunalong bes Karbi Anglong Labor Union asong ahin pen Bharat Sarkar pen resim kang tangke ot asong angbong lamdon kache tokjia phuthak pherangke amai inipon pherangke amai long bes Karbi Anglong Labor Union amai phu monop kramsa lapente kaningje ponke lamdon kache tok along ke japon abang phu Karbi Anglong Autonomous Council CM MP alang lituma phan kurbang thu pajir ponlong lamdon kache tok along Labor Union pen taning aklong pen chedon dunlo bonta lamdon kache tok along Karbi Anglong akar i hemprek mate article 244a pagrom ponang ji pusi pinya mailong ningje pon dongka mukam pen berta pang dak pon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong Warina dalam sama ini kami pakai dialog dia jadi tu Karbi Anglong along hidup lebih nakisum apa si pinin itu lebih so kerja nang lo akhirnya ini tu mendak Karbi Anglong along lebih so pinin itu kita pongke sonthom lo lasi ini tu lebih so Karbi Anglong along non kebang ji mu wajib lo ini tu korte cuma dalam itu song fotum itu Karbi apartment pen alang tu itu ekor kecil togdi mate London kecil togdi aku taksi ini tu ini Karbi Anglong Labor Union pen alang itu am kapacini dun mate isi kecil ini kita mangke dah lo ini tu mapan ini tu Karbi Anglong district ini tu Karbitang Samsongi Niti ini tu mapan district nawan pidat api kami alang di kapal plan kang dia asam kami alang di bangso airfield dan dia pasti pinyari bangkeli tum lapusan asam atum kesong wanggong si pinyari litum isi akupai kemi mate alang itu makan karena makan hon ajok si pinya pornang lelo lasi elitum Karbi Anglong doan si kami labang sukar ike nilitum artikel 244a labang suku taksi nilitum Karbi Anglong Labor Union long si kami do pasti nilitum alang litum khan
kacung ridun abang ke lahelo lasi ilitum keklaim ketam pamit jia pansi alang litum pan arna makan hon pen laben ke alang litum kaphereri ritin jia pan labang so kacit tolong pameka jia pan si alang litum pan litum pini pacini tu niglo lasi ilitum mapan bang ke cursu lapuson dokok tahai si tamen ang litum labang so artikel 244A jang si nang litum cetok lang le ulon te labang ke litum kiduk da hem ave atum si tame litum kiduk kisuma farmasi pinilitum al japon lo apa si nang litum aphan labang litum taning cethelo labang ke nang litum labang so artikel 244A laso kidupon along nang litum cetok don wek nako laban ke labang sul artikel 244A jong si elitum aphan nang pitek thei pulonde elitum kacit tawdon kan sitame arle bang ziare lo posi elitum kiduk datara tum sitame isi pacini lo laban ke nelitum kiduk datara sitame ang tan kacangda tan tadupik lasi Bangalore laban ke Chennai kopi posi elitum kacangda lo pulonde kado weda cini lo laban heglong lo alang itu maphan itu kacongda rathai kadori posi itu makisung benaan kacetong lokosang ta itu mdolo aposi itu manghu hepin pen keklem pamit je phansi itu menalitum la karbenglong nan ekor kacetong i tangso songpho lamdon ceto balong phang dilitum katui kabinglong bare nion penta leba nion lain kanu ni thing bang ke lasi ni di puduni bang ke lasong lo lamdon ceto di pulote ya alang tumda ko alone lingkan an pentong non rosong buse kumati tunga lasi alang itu makimang non kacipicu ni pandang non jongsi by chance 244 yang saya bedet kalau de alang itu cetok te tetapi hema kita amtang apang MOS ESC itu mampu kalau sudah cetok lo apa yang kau non api UPDS alang itu dah suti cetok lo hal anda ini cun celah kasi non ada yang si cubiram tante alang itu cetok lo alang itu 244 ya abi kusi birtalong di langun dan sini tu na kasi alang itu hem jebang dilo sona taxi non pongyong si son claim pulote 244 ave pulote nilitum karbenglong le bar niona hi bena chesongji la so putha bangke nilitum makari komantu atit bene karbi anglong marat tun kar in nai ke 244 e la pen isi bangke jakong chu pantang nei bote 6 sidur nilitum hempek talong lo bote 6 sidur adopo 6 sidur tang de hempek tang pulote hempek ini tumbang kenang sok binong lonon masih curu lo alang itu songko song tumhan ta ini tumhan las bangso 244 bangke lamdon bang cetok londe ko posi ini tum lebar lione hi benda akhala tapi ini si bang ini tum non kacetok ko ke thong ang dengan le lo pirim berta lans kang taniglo dome thagme kado